Sağayın tartınıp kantip kalayın. Üç kıldım ovul komuzdu men şanstıp küge salayın. Güyütü sayra oltursa kızıl gül görkü bulbulda. Açık ayrım şarjı git adamdan çıkkan tuygunda. Mergençi görkü turbayı melep bıldı sundursa. Azamatçı git kor olmaydı akıllı menen iş kılsa. Sınına gökkün göyründür sınal kala turmuşta. Tastayıp tursa jarkıldap tazdın görkü başında. Süylöverse tügönböz sözdün gelin hakkında. Süygönün görüp nazlansa suluğunun görkü kaşında. Bozunun dişi turbayı bozurtup gözü mas kılsa. Araktın dişi turbayı akşıytıp gözü mas kılsa. Yorgunun görkü turbayı cay kalta minip bastırsa. Ayaldın görkü turbayı al delip bana götürse. Uğrunun güçü turbayı ontolup kişi götülse. Yaratkan menin algın dep yan geçtin oyun gölüşte. Bilegi cion akmaktın büt oyun vurdu sögüşte. Kolundu gayret korucanda vandaylar menen görüşse. Sanatırın taştaylık camandıktın carsız jakşılıktın karşısı. Bizem içkilikten baştaylık. Momoygon momun adamdı çeçen kılgan içkilik. Çataktan çatak çıkarıp eçen kılgan içkilik. Kolu butun şaldaytıp beçel kılgan içkilik. Geypingdi kuzu özündü gesel kılgan içkilik. Kaynağasın gelinge tenk düş kılgan içkilik. Birinle birin türttürüp eyiş kılgan içkilik. Birinle birin kıslatıp sen iç kılgan içkilik. Uruşturuvandan son yetiş kılgan içkilik. Al yetim işte karına ciyirma kılgan içkilik. Orunduktu tarıtıp sığılma kılgan içkilik. Atka minse tantaytıp jığılma kılgan içkilik. Altın baştın angeke tığılma kılgan içkilik. Koşup gelinge cırgatıp koyot içkilik. Soprun aşın mastarga bulgatıp koyot içkilik. Anan kempirdin gözüncü gitke ındatıp koyot içkilik. Calgan emes barısın çındatıp koyot içkilik. Ötköndü salıvesine kıylatıp koyot içkilik. Kıylanardı kusturup kıyratıp koyot içkilik. Gözün ördün antarıp kıyşaytıp koyot içkilik. Kutun dütüs bastırmay kıyraytıp koyot içkilik. Ölgön ittey çoğ kıraytıp koyut içkilik. İçkilik köptü güldüröt süybegin kızgacı gitti. Zorluktan jatıp süydüröt jaştıktın doğru uşul dep bir tünçe seni güldüröt. Ökündürü veritesi ölgünün artık küydüröt. Okşuğanga karabay oyuna koy boy jutturat. Üyme cayman aşokat üstüne seni kusturat. Kançayın çaçıp mastarga üyesin dağın vurdurat. Apana tilin tiygizip atana kolun sundurat. İzine sarı çöp salıp içkilik seni kulgulat. Baltalap çağap tamırın bar joktun seni kurgulat. Baktыңды keyin tappaysın başыңды taşkan vurgulat. Kalgan appak sakaldı canap ötöt içkilik. Kunduzday çaştı kuğırıp talap ötöt içkilik. Bul zamangan üstürtün karap ötöt içkilik. Camandığın carıya sana ötöt içkilik. Camandıktın işine carap ötöt içkilik. Caylulmaldı gülönü cakırlantkan içkilik. Alsıztardın ansayın arsıratkan içkilik. Jaşodun akır günündü jakındatkan içkilik. Okmuştuğunun öğrendim oyun jegen içkilik. Balbandardın bakanday boyun jegen içkilik. Karışkır olup koyçunun koyun jegen içkilik. Boyuna tartkan kişinin boğurun jegen içkilik. Aşkazanın keskilip soyup jegen içkilik. Yekele gözdün karegin oyup bir jegen içkilik. Jutkan sayın balalap tuğup düşkön içkilik. Beti kolun taptaza cuup düş.
Жоңдорду креслодон темтейтип кууп түшкөн ичкилик, акылдууну айнытып мээсин жеген ичкилик, жылкычыга дос болуп бээсин жеген ичкилик, азобатка сүйрөтүп анан ээсин жеген ичкилик, доктурларга дос болсо шорун берет ичкилик, а дүйнө же түрмөдөн орун берет ичкилик, кордук менен зордукка колун берет ичкилик, дос болуп ичкилик көптү бүлдүрөт, сүйбөгөн кызга жигитти зордуктан жатып сүйдүрөт, жаштыктын доорун ушул деп бир түнчө сени бүлдүрөт, өкүндүрүп эртеси өлгөндөн артык күйдүрөт. Карганчаң ичкендин кадыры болбойт элине, жаш балдар менен дос болот жакындабай теңине, сасыксын деп өптүрбөй сакалдан түртөт немере, кемпири качат жолобой ичкилик синген демине, аксакал киши көнбөйбү ар кимдин акыл кемине, аракка кеткен пенсия акчасын жумшап кемине, урматың үчүн ул кыздын уудан да жаман аракты ууртабай койсоң эмине, жап-жаш туруп ичсеңер жакшылыкка барбайсың, арак менен дос болсоң адам болуп жарбайсың, ичип көнүп алган соң ичкиликти танбайсың, там-таңдап жүрүп талаалап там салып аял албайсың, таалайың өзүң жоготуп тагдырды кантип каргайсың, айтарым жаштар кулак сал, аракка канча жолобой акылдуу болгун ар кайсың. Бирөөнүң айталык кечеле папке кармаган, амалы бар кезинден алдына киши салбаган, аягы суюк аялдай арактан арак тандаган, иччилик жолго жете деп ичкилик аны армаган, бардык иштен айдалып барбаган жери калбаган, арак турсун бул кезде бийнөгө жетпей зарлаган, айланчыктап дүкөндү ар кимдерди жандаган, ан тербемиң ишпен деп аялын күндөн алдаган, ар намысын жоготкон андайларга таң калам, арак десе жутунган ачкенедей жабышып асылганы 100 грамм алып берип кутулган, атыдайым көбелге акын ырчы жазуучу кээ бир артисттери бар кутурган, акмактыгын койбойбу алтындан кымбат талантын абайласа болбойбу арак бир деген кусурудан. Мас болгон адам ит болот, ошол жеп ичип тойбос жут болот, коңусын сөгүп бакырып бир үйгөн өзү сут болот, аялын урат токмоктоп баканалы үйүнөн, балдарын кууй жок-жоктоп, соолугу алып эртеси издеп калат жок-жоктоп, караңгыдан адашып өз үйүн таппай тентирейт, көрүнгөн үйдүн эшигин катын ач деп тепкилейт, көк ала болуп көчүгү көрүнгөндөн тепки жейт, кызы талак шүмшүктеп кактыбөгө бешти жейт, кайненесинин көзүнчө катынын сөгөт энең деп ашатып кирет атасын, ал жагын өзүм билем деп мыңкылдасаң өлдүң деп муштумун коет белендеп, кыйшалаңдап тийишет анан кайнежесин жеңем деп. Айта берсек түгөнбөйт ичкиликтин баянын, билишимче ырдадым мен дагы башы менен аягын, эми чын-чынына келгенде ушул турган элдерде ичкилик жутчу көбүң бар, азыраак ичип көп ичпей акылың менен болуп ал.